Dobrze, to witam wszystkich serdecznie na kolejnym wydarzeniu właśnie w ramach spotkań z Buddhist Society of Western Australia, w ramach tworzenia Polskiego Związku Wczesnego Buddyzmu i dzisiaj naszym gościem specjalnym jest Czcigodny Mettaji, jeden właśnie z mnichów z klasztoru Bodhinyana i teraz przeczytam jego biografię. Bhikkhu Mettaji wierzy, że jest bardzo szczęśliwym mnichem, gdyż dostał szansę wyświęcenia w klasztorze Bodhinyana w późnych latach swojego życia, co jest rzadkim, a bardzo cennym darem. Jego życiowe poszukiwania ostatecznej prawdy zaczęły się dawno temu w Europie, kiedy był jeszcze nastolatkiem. Niestety prowadziło to wtedy do samych ślepych zaułków. Teraz ma ponad 60 lat i wierzy, że znalazł prawdziwe nauki dopiero kiedy zetknął się z buddyzmem Theravady 10 lat temu. Dostałem informację, żeby pogłośnić mikrofon, dziękuję. Much better now. Życie i studiowanie w klasztorze Bodhinyana umożliwiło mu by wreszcie znalazł prawdziwą Dhammę. Dobrzy ludzie z mettą wspierali go przez trudne dla niego lata. Jako ekspresję metty często przychodzą do jego umysłu również jego ojciec, jak i jego dwójka dzieci, która jest już teraz dorosłymi ludźmi. Czy rodzina nie jest jednym z naszych najlepszych nauczycieli, nawet jeżeli sprawy nie idą najlepiej? Miał szczęście, by w 2009 roku w Sydney wpaść na byłego mnicha z tajskiej tradycji leśnej, który był zarazem jednym z tych, którzy opiekowali się Ajanem Cha. Niedługo potem odkrył, że wszystkie nauki Buddy są bardzo szczere i rzetelne i przeszły one wszystkie próby empirycznego, krytycznego badania. W suttach nie ma dróg na skróty, a ośmioraka szlachetna ścieżka faktycznie stopniowo redukuje cierpienie. Próbował połączyć praktykę buddyjską z kilkoma rolami na wyższych stanowiskach, które miał w sektorach finansowo-charytatywnych w Sydney, ale niedługo zauważył, że jego współpracownicy będą praktykować tylko, jeśli będą tego chcieć. Uważa za swoje błogosławieństwo to, że Ajahn Brahmavamso jest jego wyświęcającym mnichem i że ma dostęp do nauk innych wspaniałych nauczycieli, takich jak Ajahn Brahmali, Bhante Sujato czy Bhikkhu Bodhi. Takie bogactwa. Jego imię, Mettaji, pochodzi od mnicha z czasów Buddy i przekłada się je jako zwycięstwo przez miłującą dobroć. To jest aspiracja, którą czcigodny Mettaji pragnie realizować w praktyce, jak i spotykając każdego gdziekolwiek. Także dziękuję wam za uwagę i dodam od siebie, że czcigodny Mettaji był jedną z najbardziej zaangażowanych osób właśnie w pisanie konstytucji Polskiego Związku Wczesnego Buddyzmu, za co jesteśmy mu bardzo wdzięczni, także jest bardzo ważną osobą dla nas i bardzo się cieszymy, że jest tutaj dzisiaj z nami. Okay, so Venerable Mettaji, I give voice to you. Thank you. So I'm going to try a little bit of Polish, but Cześć, Dobski, Echelio. Hello, good friends. Thank you for the opportunity. And I'm sorry, I don't know much more Polish, but it's an honor to spend some time with you today. And I consider I'm here to help you. This is your session. I want to be as helpful as possible. And during the course of our time together, answer as many questions as possible. Okej, a więc witam was bardzo serdecznie. Cieszę się, że jestem tutaj z wami. Cześć. nie umiem więcej po polsku, ale ogólnie bardzo się cieszę, że jestem tutaj dzisiaj dla was i mam nadzieję, że odpowiem na najwięcej z waszych pytań. Today I propose that we spend the session on metta. We could all do with more metta in the world. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj poświęcili tę sesję metcie, ponieważ wszystkim nam przydałoby się więcej metty w naszym życiu. Metta and the principles behind it have become the most important word in my life. Metta i wszystkie pryncypia, które się z nią łączą, stały się najważniejszymi dla mnie w moim życiu. Metta, I believe, can help you go through many levels of attainment, almost to arahant. Przez mettę, czyli mówiącą dobroć, możesz
przejść przez bardzo wiele takich duchowych osiągnięć i może cię to doprowadzić niemalże do stanu arahanta. There are many types of meditation. Most concentrate on the breath, but metta is a very useful meditation for those that struggle with thoughts. Jest wiele jakby medytacji. Bardzo często w buddyzmie mówimy o medytacji z oddechem, ale metta też jest właśnie jedną z takich klasycznych medytacji i pomaga ona również bardzo, kiedy mamy zbyt wiele myśli. What is often overlooked is that you can give metta to yourself 24/7 and help the course of your day. Co często jest pomijane, to to, że możesz dawać również mettę miłującą dobroć samemu sobie 24 godziny na dobę i może to być bardzo pomocne w całym życiu. So I'd like to demonstrate that now with all of us by doing a meditation. I chciałbym to teraz właśnie zaprezentować, jakby pokazać, przekazać i poprowadzić wspólną medytację. I want to give you some principles before we start, so I hope that you can see the screen. In the metta meditation I teach, I may have a prop. This one coincidentally is called monkey. So there's one monkey here and there's one monkey there. Nie wiem, czy widzicie moje wideo, mam nadzieję, że tak, ponieważ właśnie tutaj Czcigodny wyjął taką maskotkę małpy i mówi, że nazywa się ona, tak się składa, że również ma na imię małpka i właśnie są tutaj dwie małpki i pokazał raz na siebie i potem na tą maskotkę. If you come to the Jhana Grove Retreat Center one day, you'll find 60 bears or monkeys at the front of the room. Właśnie w takim centrum odosobnieniowym Jhana Grove na sali medytacyjnej jest około 60 takich misiów do przytulania. And Ajahn Brahm and other teachers encourage people to take a monkey or a bear and to have that as a warm, nurturing presence during the retreat, if that is what you need. I one służą temu, że możesz mieć właśnie taką ciepłą, taką miłą obecność, jeżeli tego potrzebujesz podczas odosobnienia. So I'm going to talk about the monkey and the bear later, but today, and I hope most of you have got a visual, as we close our eyes, I want you to imagine that you've got a very helpful instrument with you. I teraz już powoli będziemy zamykać oczy i chciałbym, żebyście zwizualizowali, że macie ze sobą jakiś bardzo użyteczny instrument, narzędzie. I want you to imagine that you've got this wonderful light probe that can go into any cell or any tissue within the body and give metta. To tak jakbyście mieli właśnie ze sobą taką latarkę, której światło może dotrzeć do każdej komórki waszego ciała i przekazać jej mettę miłującą dobroć. So let's close our eyes together and I'll bring these ideas together in the meditation. A więc teraz wspólnie zrobimy medytację miłującej dobroci. Now for the first minute, please set a metta intention for yourself, what you would like to gain from the meditation. A więc na początku utwórzcie właśnie taką intencję, że będziecie praktykować, by czuć miłującą dobroć do samych siebie, czy ogólnie. Just let something warm, kind and gentle come to you. To tak jakby przychodziło do was coś ciepłego, miłego, łagodnego.
Now, for me, with metta, you need to make sure that the body is very relaxed before you work on the mind. Jak praktykujecie właśnie mettę, miłującą dobroć, to bardzo ważne jest, żeby nasze ciało było rozluźnione, wygodne, przyjemne, zanim zaczniemy pracować z umysłem. So we're going to do a body scan for about 5 to 10 minutes and use that light probe to find any tension in the body. A więc teraz przez około 5-10 minut zrobimy właśnie taki skan ciała i użyjemy tej takiej właśnie naszej latarki, tego można powiedzieć skanera, żeby odnaleźć i rozpuścić wszelkie napięcia. Remember, this light probe can get into any tissue, any cell, and radiate metta to release any tension. Pamiętajcie, że ten taki świetlny skaner, to światło może dotrzeć do każdej komórki, do każdej tkanki w waszym ciele i rozpuścić wszelkie napięcia, wypełniając wszystko mettą. So let's start with the toes, the sole, and the ankle. A więc zacznijmy od właśnie palców u nóg, pięt, ogólnie stóp. And send metta and say to the foot, thank you for looking after me for so long. I może właśnie zacznijmy od stóp i czując je, rozluźnijcie je i właśnie podziękujcie im za to, że służą wam przez tak długi czas. Just feel if there's any knots or tightness there and send metta to that spot. Zauważcie, czy są tam jakieś napięcia i jeżeli tak, to po prostu nakierujcie na nie uczucie miłującej dobroci. You'll find that the light probe coming from your mind can dissolve pain or release tension. Zauważycie, że wasz umysł ma moc rozluźniania napięć i łagodzenia bólu, jeżeli tylko właśnie taka ten świetlisty skaner dotrze do jakiegoś miejsca i wypełni je mettą. So to save the number of words, I'll call out a body part and then just go into that space and give metta and thanks for that body part looking after you. I teraz będę po prostu nazywał kolejne części ciała i proszę was, byście po prostu podążali tam swoją uwagą, rozluźniali napięcia i wypełniali te miejsca mettą, jak i właśnie odczuwali wdzięczność do tych części ciała za to, że wam tak dzielnie służą. The calves and the shin. Łydki. I golenia. The knees. Kolana. The hamstrings and the quads.
uda. Spend some time on your glutes, your hips and your waist, which is where we hold a lot of tension. Również pośladki, pas, ogólnie miednica. Build up this loving kindness to your body as you now come up through the stomach and chest, and make sure you don't miss out the back. I teraz właśnie wypełniamy miłującą dobrocią kolejne części ciała, idąc w górę, poprzez brzuch, klatkę piersiową, plecy. See if you can take the light probe into the shoulders, and if they're a bit stiff, give them a wiggle or a squeeze, but give them love. I postarajcie się teraz dotrzeć tą świetlistym skanerem do waszych ramion. I jeżeli są napięte, to możecie delikatnie nimi poruszać, rozluźnić je jeszcze głębiej. No najważniejsze, dać im metę. Now send metta all the way down your arms, not forgetting your elbows, and giving big thanks to your hands with metta. I ślemy metę dalej, przez ramiona do rąk, nie zapominając o łokciach, aż do dłoni, czując ogromną wdzięczność do naszych dłoni. Sense the muscles in your neck that we can take for granted and caress them internally. I teraz uświadomcie sobie waszą szyję, którą często jakby bierzemy za pewnik, a teraz jakby wykonujemy taki wewnętrzny masaż. Z naszego wnętrza, z naszego umysłu jakby okazujemy troskę naszej szyi. And now we gently check out where we may hold tension in the face, often around the mouth, around the eyes, and gently stroke it with metta. Teraz łagodnie sprawdzamy, gdzie trzymamy napięcia na naszej twarzy. Często jest to wokół ust albo wokół oczu, ale gdziekolwiek to nie jest, to rozluźniamy te miejsca z mettą. And lastly, if you'll play a game with me, imagine your head flips open and you can take out your brain, and we're going to put it down for the meditation on a soft cushion beside you. I jeżeli gracie ze mną w tą grę, to możecie wyobrazić sobie, że otwiera się wasza głowa i delikatnie możecie wyciągnąć wasz mózg i
położyć go na poduszce obok, żeby ten mógł totalnie odpocząć. So hopefully you're feeling more of metta now, and you're a bit more relaxed than we started. A więc mam nadzieję, że czujecie trochę więcej metty teraz i czujecie się bardziej rozluźnieni niż zanim rozpoczęliśmy medytację. So I'm going to ask you to return to the heart area, and we're going to build a strong, loving feeling in the middle of our chest. A więc proszę was teraz, byście przekierowali uwagę do waszego ośrodka serca, do centrum klatki piersiowej i będziemy teraz wytwarzać silne uczucie, takie kochające uczucie, czy uczucie miłości. In the middle of your chest, place a memory with the most deep and profound metta from your life in your chest, and just watch it for the next minute. A więc czując centrum waszej klatki piersiowej, centrum serca, przywołajcie do umysłu wspomnienie najpotężniejszego uczucia miłującej dobroci, jakie mieliście w życiu. I po prostu pozwólcie temu uczuciu narastać w waszym sercu. So that beautiful feeling of metta, I want you to grow it for the next minute or two in the middle of your chest, making it a big circle of energy and warmth that is giving loving kindness to you. Więc po prostu w najbliższym czasie pozwólcie rosnąć temu uczuciu metty, jak i ciepłu czy przyjemności, która rośnie wraz z tym uczuciem. Hopefully that feeling of metta has grown bigger and stronger. Mam nadzieję, że to uczucie metty staje się coraz większe i silniejsze. If it falters a little bit, go back to the feeling of kindness and goodness. Jeżeli zaczyna się chwiać to uczucie, to powróćcie do uczucia dobroci i miłości.
So just keep fanning it into a big ball of energy. And for the next 3 to 5 minutes, send it to all parts of your body. All parts of your body with thanks to the body. No więc teraz przez około 3 do 5 minut kumulujcie tą kulę właśnie energii metty w sercu, by później rozesłać się, jakby rozpromieniować, żeby promieniała na całe wasze ciało, wypełniała całe ciało uczuciem miłującej dobroci.
We remain in this bliss for the next 10 minutes. Zostaniemy w tej miłości przez 10 minut. If any thoughts come up, just say to yourself gently, may I be peaceful, may I be kind, may I be gentle. Jeżeli jakiekolwiek myśli będą przychodzić do waszego umysłu, to powiedzcie do siebie: niech będę spokojny. Niech będę dobry. Niech będę łagodny.
So we're coming to the close of the meditation. Just ask yourself for a minute, how do you feel now? Not think, how do you feel now? No więc powoli docieramy do końca medytacji i teraz zapytajcie siebie, czy poczujcie, jak się teraz czuję. And to finish, send metta to everyone on this Zoom call with thanks for sitting together in harmony and peace. I na koniec prześlijmy właśnie takie promienie miłującej dobroci metty do wszystkich, którzy są tutaj teraz na tym spotkaniu na Zoomie, z wdzięcznością za wspólną praktykę w harmonii i spokoju. When you're ready, just gently open your eyes to finish.
I kiedy będziecie gotowi, po prostu łagodnie otwórzcie oczy, by zakończyć medytację. I hope that helped everybody and that the translations that were necessary didn't spoil people's bliss. I mam nadzieję, że było to dla was pomocne i że właśnie ta forma z tłumaczeniem nie zakłócała waszej błogości. Would you like me to say some words about metta now, Piotr, or would you like me to take some questions? I tutaj Bante pyta, czy wolałby, żeby powiedział trochę słów o metcie, czy przejść do pytań i odpowiedzi. I think it's better if you give Dhamma talk first about metta and then we go to questions. Okay. Powiedziałem, że lepiej, żeby najpierw dał mowę, a później przejść do pytań. Okay, so I made a big claim at the beginning that metta is the most important word in my life now. Więc na początku powiedziałem, że metta, czyli miłująca dobroć, jest najważniejszą rzeczą dla mnie w życiu teraz. Why would I say that? Dlaczego tak powiedziałem? Basically, through my monastic training, I've found that metta is really the launch pad to deeper states of meditation. Poprzez mój właśnie monastyczny trening zauważyłem, że metta jest jak taka baza startowa do głębszej medytacji. Most of you will be aware that the Buddha said there were four divine abodes that we should live in: metta, karuna, mudita, and upekkha. Pewnie wielu z was wie, że Buddha mówił, że są 4 tak zwane niebiańskie uczucia, w których warto trwać i są to właśnie metta, miłująca dobroć, karuna, współczucie, mudita, współradość i upekkha, równowaga umysłu. Metta is probably the one that's most known, but not necessarily well understood. Metta, czyli miłująca dobroć, jest tą z tych niebiańskich uczuć, które najprawdopodobniej jest najbardziej znana, ale niekoniecznie najlepiej rozumiana. The teaching is if you could remain in metta most of the day, no matter what occurred in your life, you would travel without a lot of suffering. I nauka Buddy jest taka, że jeżeli potrafisz trwać w metcie przez większość dnia, no to jakby idziesz przez życie niemalże bez cierpienia. One of the key principles I've found is you really need to fill yourself up with metta on an hourly basis to be able to navigate the world. I co ja zauważyłem, to to, że powinniśmy się nauczyć jakby wypełniać się mettą tak z godziny na godzinę, z chwili na chwilę. Po prostu jakby, żeby trwać w tym stanie możliwie cały czas. And metta isn't related to thinking. Metta is related to a feeling and attitude you have for yourself and everybody else on the planet. I metta nie polega na myśleniu, lecz bardziej na takim nastawieniu, na odpowiednim odczuwaniu względem siebie i wszystkich istot w świecie czy całego świata. In recent times, people have confused perhaps romantic love with metta, where I'm going to tell you that it's actually very different.
Współcześnie czasami ludzie mylą taką romantyczną miłość z mettą, a właśnie teraz powiem wam, że one są zupełnie od siebie różne. Part of that confusion comes from the fact that metta is best translated as loving kindness. Część tej konfuzji pochodzi stąd, że mettę najlepiej przekłada się jako miłującą dobroć. So I'd claim that romantic love has often to do with the possession or the involvement with one other person, whereas metta is to be applied to everyone in your universe. Więc po pierwsze to właśnie taka romantyczna miłość wiąże się z uczuciem posiadania jednej osoby i bycia zaangażowanym jakby w relację z jedną osobą, a metta właśnie miłująca dobroć jest związana z takim uczuciem i powinna być żywiona do wszystkich istot we wszechświecie. Metta allows us to approach any situation without being held up or being startled by the outcome. I metta jakby pozwala nam tak otwarcie mierzyć się z każdą sytuacją. Could you please repeat the last part? Yes, frightened, shocked by something that would happen during the day. Bez jakby bycia takim wystraszonym czy szokowanym przez cokolwiek, co dzieje się w ciągu dnia. So one of the tests with metta is, can I have metta for my best friend? That's easy. Pierwszym takim testem dla metty jest, czy mogę mieć mettę dla mojego najbliższego przyjaciela. To jest dość proste. Can I have metta for the pilot that takes me from Warsaw to Krakow? Czy mogę mieć mettę dla pilota, który zabiera mnie z Warszawy do Krakowa? Can I have metta for the Russian soldiers fighting in Ukraine? Czy mogę mieć mettę dla rosyjskich żołnierzy, którzy walczą na Ukrainie? The point is that metta can have an edge and you'll start to discover where you have metta easily and then where metta becomes a challenge. Sęk w tym, że metta w naszych sercach może mieć takie granice i że będziecie mogli z czasem rozpoznawać, dla kogo metta przychodzi wam łatwo, a gdzie macie jednak jeszcze duże opory. So the purpose of the meditation that I taught was for you to give a lot of metta to yourself first before you thought about anything. A więc właśnie celem tej medytacji było jakby pokazanie, że warto na początku naprawdę dać dużo metty samemu sobie, by później dać ją innym, gdyż tak jest w pewnym sensie łatwiej. We struggle to understand our own minds without trying to help somebody else's mind. Czasami jest nam trudno nawet pomóc swoim własnym umysłom, nawet bez próby pomagania innym. So if we expect everybody in our life to do what we want, we will surely be disappointed. I jeżeli będziemy oczekiwać, że inni w życiu będą robić to, czego chcemy, to z pewnością będzie to fala rozczarowań. So when there are difficult problems in the world, as they are now, we need to make sure that we're inoculated with metta before we approach any situation. A więc jeżeli właśnie są takie sytuacje jak współcześnie, że są rozmaite, trudne problemy w świecie, to najważniejsze jest, byśmy na początku wypełnili siebie samych właśnie mettą, miłującą dobrocią, a dopiero później zabierali się za ewentualnie stawianie czoła tym problemom. So in my monastery here, you can have difficult moments with monks as well as lay people, and that is a real test as to whether you can have metta in those situations. I tutaj na przykład w klasztorze, gdzie przebywam,
Właśnie możesz mieć problemy zarówno z mnichami, jak i z ludźmi świeckimi i wtedy to jest właśnie taki test, czy jakby potrafisz z mettą podejść do tych też trudnych sytuacji. But the beautiful aspect of the Buddha's teaching is even in a difficult situation, you can step away for a short while and recharge yourself with metta before continuing the conversation or the incident. I właśnie bardzo piękne w buddyjskich naukach jest to, że Buddha daje nam przyzwolenie, jakby, czy wręcz polecenie, by w takich sytuacjach właśnie na chwilę zostawić tą rzecz, wypełnić się głęboko mettą i dopiero później do niej wrócić. And it appears to be a beautiful antidote to what the Buddha called the three poisons: greed, hatred, and delusion. I jest to wspaniałe antidotum na tak zwane trzy trucizny w buddyzmie, czyli właśnie chciwość, nienawiść i ignorancja. Most of you would know about it being an antidote to hatred. Perhaps I don't have to say too much about that. I oczywiście większość z was z pewnością kojarzy, że metta jest przede wszystkim antidotum na nienawiść. But how would it apply to greed? How do monastics use metta in terms of trying to dilute or turn down greed? I w związku z tym nie będę za dużo mówił o tym właśnie, dlaczego metta rozpuszcza nienawiść, bo jest to w pewnym sensie oczywiste, ale tutaj ciekawe właśnie, w jaki sposób metta może rozpuszczać chciwość i właśnie chcę teraz o tym trochę pomówić, jak zakonnicy używają metty, żeby rozpuszczać chciwość. So as a monk, I've become a renunciant and I can only have four things with me in the monastery. I kiedy stałem się mnichem, to zostałem tak zwanym wyrzeczeńcem i w związku z tym mogę posiadać tylko 4 rzeczy. My robes were given to me by a Thai lady who's been serving here for 5 or 6 years. Te szaty wręczyła mi tajska kobieta, która służy tutaj w klasztorze już około 5 do 6 lat. My bowl was sent from Bangkok from a family related to the king. Moja miska jałmużnicza została mi przysłana z Bangkoku przez rodzinę, która jakoś ma jakiś związek z królem. My little hut, which is only half the size of this room, was built by Ajahn Brahm and the monks 30 years ago. Chatka kuti, w której mieszkam, która jest w zasadzie wielkości połowy tego pomieszczenia, w którym się teraz znajduję, została wybudowana przez Ajahna Brahma i innych mnichów około 30 lat temu. And the fourth thing is, I'm allowed medicine should I get sick. I czwartą rzeczą, którą mogę mieć, jest właśnie to, że mogę korzystać z lekarstw czy tam opieki medycznej, kiedy mam taką potrzebę. So that's all I have. That's my total possessions in the world. I to jest wszystko, co mam. To są wszystkie jakby rzeczy, które posiadam w tym świecie. But I have lots and lots of metta for each of those people who gave me the robes, gave me the bowl, built my hut, and will provide medicine when I need it. Ale mam bardzo dużo metty dla tych ludzi, którzy dali mi te szaty, którzy dali mi tę miskę jałmużniczą, którzy właśnie ofiarowali mi ten domek, to kuti oraz którzy ofiarowują mi lekarstwa czy opiekę medyczną. So there's a joy and happiness there which is really deep, that I want to give thanks to those people and do right by them for the rest of my life. I właśnie to powoduje bardzo dużo szczęścia i radości w moim sercu, że chcę jakby właśnie dzielić się tą metą do końca życia z tymi ludźmi, którzy ofiarowali mi te dary. So metta starts to teach you that you don't need much at all, and the thing that you need to do most is look after your body and mind. A więc metta uczy nas tego, że wcale nie potrzebujemy mieć wiele, lecz że najważniejsze jest to, by troszczyć się o nasze ciała i serca czy umysły. The body really belongs to nature. I can't
change the flow of my blood from one direction to the other. I can't turn from a 66-year-old man to an 18-year-old. Ciało tak naprawdę należy do natury, gdyż nie mogę go w pełni kontrolować. Nie mogę na przykład zmienić kierunku przepływu mojej krwi, czy nie mogę sprawić, by moje ponad 60-letnie ciało stało się nagle ciałem nastolatka. The Buddha would ask us to really understand the body and its importance in our life and take care of it. Buddha mówił, że ciało powinniśmy zrozumieć jego istotność w naszym życiu i troszczyć się o nie. How many of us give metta to our body on an hourly basis? How many of us thank it before we put our head down to sleep? Jak wiele z nas jakby czuje mettę do swojego ciała, na przykład tak z godziny na godzinę, czy jak wiele z nas czuje mettę do swojego ciała, kiedy przykładamy głowę do poduszki. So if you give metta regularly to yourself during the day, that is going to make the meditations go a lot easier for you when you want to sit down. A więc jeżeli nauczycie się jakby dawać czy odczuwać mettę względem swojego ciała tak w ciągu po prostu w jakichś tam odstępach czasu w ciągu całego dnia, to później dużo łatwiej będzie wam medytować w taki sposób. So moving on to applying metta to feelings, we tend to think that the feelings are ours. I teraz przechodzimy do kwestii właśnie metty do naszych odczuć czy uczuć i właśnie często mamy takie wrażenie, że odczucia należą do nas. But in simple terms, there are only three types of feelings that ever occur: pleasant, unpleasant, and neutral. Tak naprawdę istnieją tylko jeżeli byśmy tak najbardziej to uprościli, jak to możliwe, to istnieją tylko trzy rodzaje odczuć i są to odczucia przyjemne, nieprzyjemne i neutralne. We really want to make the good feelings much stronger and have lots more of those and push away the unpleasant feelings. I chcemy sprawiać, by te przyjemne odczucia były coraz silniejsze i coraz było ich więcej i odpychamy te nieprzyjemne. So the teaching on metta says, be careful about how you take those feelings to be yours and see if you can put yourself in a meditative state to deal with them. I metta uczy nas w tym kontekście tego, byście uważali na to, żeby nie brać tych odczuć jako nasze, lecz raczej właśnie, że tak powiem, opiekować się nimi, raczej wchodząc w odpowiedni medytacyjny stan. And I recommend that you study feelings in depth to understand where they really come from and what part they play in dependent origination. I ważne, by zacząć zgłębiać, jakby tak naprawdę głęboko badać nasze odczucia, skąd one pochodzą, jakby umieć je umiejscowić w kontekście właśnie takiej nauki buddyjskiej o współzależnym powstawaniu. If you understand that the feelings aren't yours, then you'll get a grace release for the mind and the body. Jeżeli uświadomicie sobie, że tak naprawdę odczucia nie są wasze, nie należą do was, to poczujecie wielką ulgę w waszych umysłach, jak i w waszych ciałach. And I'll try and save you some time. To może wam trochę zająć. Feelings come from sense impressions where you have seen an object and feel attracted to it or repulsed. Aha, że tutaj Bante mówi, że może nam trochę oszczędzić tego czasu właśnie zgłębiania i mówi nam mniej więcej, jak to działa, że odczucia pojawiają się po tym, jak jest jakieś właśnie wrażenie zmysłowe, po prostu wrażenie jakieś w naszym umyśle, tak zwany fenomen i jakby coś w nas automatycznie reaguje właśnie, że jest to przyjemne i tego pragnie, albo że jest to nieprzyjemne i chce to odepchnąć. And we all have our own sense impressions that we enjoy. For me, it's berries and strawberries and ice cream.
Każdy z nas ma różne jakby takie właśnie zmysłowe doświadczenia, na które właśnie reagujemy tym, że są dla nas przyjemne i ich pragniemy. Na przykład dla mnie są to truskawki, jagody czy lody. And then we have the things that we don't like, the politician, the war criminal that we feel repulsed by. I każdy z nas ma też jakieś rzeczy, których nie lubimy, jakieś wrażenia, których nie lubimy, na przykład kiedy widzimy jakiegoś polityka, którego nie lubimy, albo właśnie kogoś, kto popełni jakieś takie zbrodnie wojenne. What would save you time is to understand that feelings drive craving, and craving is what takes you from lifetime to lifetime. Ale co jest tutaj naprawdę istotne, to to, żeby zrozumieć, że to właśnie te odczucia powodują tanha, czyli pragnienie, craving, i że właśnie to pragnienie sprawia, że przyjmujemy kolejne wcielenia. So deep states of metta, when you've decided to look after yourself, which is the only thing that you can look after, enables you to see that the feelings and the thoughts aren't yours. A więc jeżeli praktykujesz mettę naprawdę głęboko i kiedy naprawdę głęboko troszczysz się od samego siebie, co w zasadzie jest jedyną rzeczą, którą tak naprawdę możesz się głęboko troszczyć, to wtedy właśnie dochodzisz prędzej czy później do tego, że te odczucia nie należą do ciebie. Every meditator I know, including Ajahn Chah and Ajahn Brahm, when they started to meditate, they couldn't believe how noisy their mind was. Każdy medytator, którego znam z Ajahnem czy znałem z Ajahnem Chah i z Ajahnem Brahmem włącznie, kiedy zaczynali medytować, to nie mogli uwierzyć, jak bardzo hałaśliwe i chaotyczne są ich umysły. And then it takes a while to understand that a lot of the thoughts in your mind don't belong to you. I wtedy sobie właśnie później zdajemy sobie sprawę, że bardzo wiele, czy w ogóle wszystkie z tych myśli tak naprawdę nie należą do nas. The thought could be related to a conversation that happened 20 years ago that you're still upset about. Mogą te myśli dotyczyć na przykład rozmowy, która odbyła się 20 lat temu, o którą wciąż jesteśmy źli. Or you're attracted to a new Tom Cruise film that's just about to come out and you want to take your girlfriend and get tickets. Czy na przykład jesteś podekscytowany, zafascynowanym nowym filmem z Tomem Cruise'em i myślisz, czy właśnie, żeby wybrać się na niego ze swoją dziewczyną. So all of us in the world are looking for an antidote that would make the mind more peaceful. Każdy w świecie szuka antidotum, które sprawi, by nasz umysł stał się bardziej spokojny. Metta seems to fit that bill. A metta wydaje się właśnie być tym, co może to sprawić. So if you can give the attention with the light probe to the tension in your body, a więc jeżeli możesz właśnie tym takim świetlistym skanerem dać uwagę swojemu ciału, then you're making yourself more peaceful, more gentle and kind moment by moment. I wtedy stajesz się właśnie bardziej spokojny, bardziej łagodny i bardziej dobry z chwili na chwilę. I deliberately tried to get you to feel the experience, so I took you away from thinking. I właśnie chciałem was nakierować bezpośrednio na to doznawanie, na to odczuwanie, by jakby zabrać wasze umysły od myślenia. You can feel really deeply without having to think anything. Możesz czuć naprawdę głęboko, bez myślenia o niczym. And when you are relaxed, so today we may have rushed the meditation as far as you're concerned. Kiedy naprawdę głęboko się rozluźnicie, ponieważ dzisiejsza medytacja była taka w lekko przyspieszonym trybie. When you're relaxed enough on your own pace, then you can turn to the mind. Kiedy naprawdę głęboko zrelaksujecie swoje ciało
w swoim własnym rytmie, to wtedy właśnie przychodzimy na umysł czy serce. Most of the thoughts will be related to events outside your body and mind. I większość myśli będzie się odnosić do wydarzeń, które są poza, nie dotyczą w tej chwili waszych ciał czy waszych umysłów. So if you are kind and generous to your body, why not be kind and generous to your mind? I skoro jesteśmy właśnie dobrzy i tacy szczodrzy względem naszych ciał, to dlaczego nie być dobrym i szczodrym względem naszych umysłów? And that can be done by repeating the refrain, may I be peaceful, may I be kind, may I be gentle. I to możemy osiągnąć właśnie poprzez powtarzanie tego refrenu. Niech będę spokojny, niech będę dobry, niech będę łagodny. That comes with a feeling, a texture, that you won't be attracted to the thoughts, neither will you feel repulsed by the thoughts. I to będzie tworzyć właśnie taki sposób odczuwania, można powiedzieć taką wibrację, że nie będziecie już ani przyciągani, ani jakby nie będziecie chcieć odpychać tych myśli. So now you have a way to apply metta to the thoughts, even thinking that they're other people, which in a sense is where those thoughts came from. You can give metta to those thoughts. I jak będziecie właśnie w taki sposób podchodzić, no to wtedy będziecie mogli dawać mettę tym myślom, czy tym ludziom jakby, do których te myśli się odnoszą. So let me give you a couple of examples. If the thought came across your mind, Zdam wam teraz kilka przykładów. Załóżmy, że jakaś myśl przychodzi do waszego umysłu. I've just had a really bad row with my mother and I'll tell her next time I see her. I załóżmy, że coś mnie zdenerwowało w interakcji z moją mamą i następnym razem powiem jej, jak ją spotkam. If you give metta to that thought, Jeżeli dasz mettę tej myśli, you could reverse it and say, I give metta to my mum and I will do the best I can whether I'm with her next. i wtedy możecie odwrócić to zupełnie i powiedzieć właśnie, że będę czuł jakby mettę do mojej mamy i kiedy ją spotkam, to postaram się być najlepszy, jak potrafię. You don't actually have to use the words. The feeling catches the energy of the negative statement and chooses not to lock on to that thought. I wcale to się nie musi dziać werbalnie, jakby na poziomie myśli. Wystarczy, że złapiecie jakby odczucie tej negatywnej energii, tej negatywnej myśli i wtedy po prostu nie zaczniecie jakbyście jej chwytać, nie zatrzymacie się na tym. And we do this because we want to give metta to all sentient beings, not just mum, not just Piotr. We want to give metta to every experience that we have. I to jest dlatego, ponieważ nie chcemy dać tak naprawdę mettę wszystkim istotom czującym, nie tylko mamie, nie tylko Piotrowi, tylko wszystkim istotom, a więc po prostu nawet ta mama zawiera się we wszystkich istotach. And what I've learned is to practice this on a daily basis. You don't have to be in a meditation hall. You don't have to be out in nature. You have to find somewhere safe and quiet for 5 minutes. I właśnie, żeby to praktykować tak na co dzień, czy wypełniając tym całe nasze dni, nie musicie jakby specjalnie medytować, czy być w naturze. Wystarczy, że znajdziecie jakieś bezpieczne miejsce na 5 minut. It's like filling yourself up with kind, peaceful energy that will make the rest of your day go well. Po prostu chodzi o to, żeby wypełnić się taką dobrą, spokojną energią, która potem będzie się nieść echem przez cały dzień. One of the key things that the Buddha said was hatred is never replaced by hatred. Hatred is only resolved by metta. Buddha raz właśnie rzekł, że, znaczy może więcej niż raz, że nienawiść nigdy nie jest ugaszona przez nienawiść, tylko przez właśnie miłującą dobroć.
We all have the tendency to tell somebody off or teach them a lesson. But how many times in our lives has that worked? Mamy takie tendencje, żeby właśnie jakby krytykować ludzi, żeby oddawać i tak dalej, ale ile razy tak naprawdę to zadziałało? So the feeling of metta, it's a feeling meditation, can allow you to look after the body and then start to examine your mind softly and gently. A więc uczucie metty jest, można powiedzieć, taką medytacją uczuciową, która pozwala nam właśnie troszczyć się o nasze ciało, a później jakby odkrywać takie subtelne aspekty umysłu. When you're more peaceful and relaxed, that's the best time to see if those thoughts are real or helpful. Kiedy jesteś naprawdę głęboko spokojnie zrelaksowany, to wtedy najłatwiej rozpoznać po pierwsze, czy te myśli, które mamy, są prawdziwe, a po drugie, czy one są pomocne faktycznie. We're always at choice. We can choose between responding with metta or responding with anger. Zawsze mamy wybór, zawsze możemy podjąć decyzję, czy chcemy odpowiedzieć mettą, czy chcemy odpowiedzieć gniewem. We can decide whether to respond with karuna, which is compassion, or indifference. Możemy wybrać, czy chcemy odpowiedzieć karuną, czyli współczuciem, czy obojętnością. We can respond with sympathetic joy for someone's success, or be very envious and irritable. Kiedy ktoś inny osiąga sukces, czy jakieś szczęście, to możemy reagować właśnie współradością, muditą, albo zazdrością. And Ajahn Brahm now translates equanimity as being contentment, so we can respond with contentment or be completely dissatisfied with life. I właśnie Ajahn Brahm tłumaczy upekha jako ukontentowanie, więc możemy właśnie też wybrać, czy reagujemy na jakąś sytuację ukontentowaniem, czy ciągle będziemy jakby rozczarowani, sfrustrowani światem. So metta meditation is a really good experimental gym to feel whether you can come out with metta and the other three divine abodes, or whether your old habits and behaviors are worth keeping. A więc tutaj metta może być właśnie takim w pewnym sensie zarówno taką halą treningową, jak i laboratorium, gdzie możemy sprawdzać i ćwiczyć właśnie, czy na te różne sytuacje reagujemy tymi negatywnymi schematami, czy właśnie tymi niebieskimi uczuciami. So to finish the talk, I'm just going to share one story. I by zakończyć tę mowę, to podzielę się z wami jedną historią. Many people will notice when you've had a good metta meditation. Wielu ludzi zauważyło, że kiedy macie taką dobrą medytację miłującej dobroci, A story that happened recently in Perth was that two children begged their mummy to go to meditation. I tutaj była taka historia, że właśnie w Perth dwójka dzieci bardzo prosiło ich mamę, by poszli na medytację. Mummy said she was too tired. She'd had a long day. She wanted to watch television. I mama powiedziała, że jest zbyt zmęczona, że miała bardzo długi dzień i chce po prostu pooglądać telewizję. But mummy said to kids, please go to meditation. Ale dzieci mówiły, mamo, proszę, chodźmy na medytację. Czy pójdź na medytację. Mummy said, no, it's my time. I don't want to do it tonight. A mama powiedziała, nie, to jest mój czas i nie chcę tego dzisiaj robić. And then she got curious and asked the children, why did they want to go to meditation? I wtedy rozbudziła się w niej ciekawość i właśnie chciała zapytać dzieci, dlaczego chcą, żeby poszła na medytację. Because mummy, when you come back from meditation, you're so beautiful, loving and kind. I one powiedziały, mamo, ponieważ kiedy wracasz z medytacji, jesteś tak piękna, spokojna i dobra. So in my experience, you know, when somebody's had a good meditation, they're glowing, they're more peaceful, they're approachable, and that would be my wish for you.
I właśnie no i takie jest doświadczenie, że kiedy ktoś ma dobrą medytację, to wręcz promienieje, jest świetlisty, spokojny i bardzo taki łatwo dostępny, otwarty i właśnie mam nadzieję, że ta medytacja i to wszystko pomoże wam osiągnąć taki stan, taki cel. And to close, I feel a lot of metta on this call to be able to share across thousands of kilometers all the unseen engineers that would have put this together over many years that we'll never meet. There's a lot of metta in today's event alone. I nawet dzisiaj właśnie czuję ogromną mettę do wszystkich tutaj, jak i też do tych, którzy umożliwili to spotkanie, ponieważ na przykład bardzo wielu inżynierów pracowało nad różną technologią, która to wszystko umożliwiła i jakby właśnie warto tak jakby rozszerzać tą świadomość tej takiej dobrej pracy, którą wykonują inni i właśnie tak rozszerzać mettę do tego wszystkiego. So if I pause there, Piotr, and take any questions, I've got lots more to say, but I think that's probably enough for initial talk. Is that okay? I tutaj właśnie Czcigodny mówi, że mógłbym mówić jeszcze długo, ale wydaje mu się, że wystarczy i że teraz można by przejść do pytań i odpowiedzi. I think that's great. Okay, so let's take some questions. All right. So I read them both in Polish and then in English. First, pierwsze pytanie. Co skłoniło cię do zostania buddyjskim mnichem i co jest dla ciebie najbardziej satysfakcjonujące w tym stylu życia? First question, what like made you or inclined you to become a Buddhist monk and what is most satisfying in this lifestyle? Great question. Thank you for that. So I have an expression that once you've found the Dharma, it never lets go. To dobre pytanie, dziękuję za nie i właśnie mam takie powiedzenie, że kiedy znajdziesz Dhammę, to ona już nigdy nie odpuszcza, czy cię nie opuszcza. I was a CEO a number of times in financial services and charities, but it never made me happy. Byłem wielokrotnie dyrektorem w różnych takich finansowo-charytatywnych organizacjach, ale nigdy nie znalazłem tam pełnego szczęścia. I bought into the idea that wealth, a relationship, and living in a good place were the most important goals of life. Kiedyś kupiłem tą historię, że bycie bogatym, posiadanie jakby dobrej relacji, życie w odpowiednim miejscu da szczęście. Czy jest najważniejsze w życiu? And in Australia, we only really saw Buddhist books of a good quality 15 years ago now. Perhaps call that 20, because I've been here 5 years. So only 20 years ago did good Buddhist books appear in Australia. I takie naprawdę dobre buddyjskie książki pojawiły się w Australii dopiero około 20 lat temu. The teachers that I discovered said that there was a more important happiness above material happiness. Właśnie nauczyciel, którego odkryłem, właśnie przekazywał, że są zupełnie inne rzeczy, które są ważniejsze, żeby osiągnąć szczęście i w ogóle jest jakby głębsze szczęście. And even though I tried to introduce Buddhist practices into the companies I ran, I found that very few people had a desire to look at the deep teachings. I kiedy zacząłem aplikować te nauki właśnie w tych miejscach, w których pracowałem, to zauważyłem, że praktycznie nikt nie chciał jakby jakoś głęboko aplikować tam tych nauk. So when I found the original Buddhist teachings, which I think the Polish group are really interested in, kiedy znalazłem właśnie prawdziwe, te wczesne buddyjskie nauki, które jak widzę właśnie Polska ma w nich duże zainteresowanie, there was a depth and richness there that I hadn't found from teachers in other traditions such as Mahayana or Vajrayana. i właśnie w tych wczesnych naukach jest taka głębia i bogactwo, które nie znalazłem w innych tradycjach, takich jak Mahayana czy Vajrayana.
And if it was the case that this thing we think is the self is constructing our problems on a daily basis, I wanted to understand that deeply. I właśnie ta nauka o tym, że to poczucie ja jest tym, co sprawia tak wiele problemów w naszym życiu, to jest to coś, co bardzo chciałem głęboko zrozumieć. When Ajahn Brahm gave me a chance to be a monk at the age of 60, I decided I best ask my children's permission as to whether they'd let me go. I kiedy Ajahn Brahm dał mi pozwolenie na to, by zostać mnichem, kiedy miałem 60 lat, stwierdziłem, że najpierw zapytam moich dzieci, czy by mi pozwoliły. Because if only a few of the teachings were true around karma and rebirth, then there was a lot to learn and a lot to change in my personality and mind. Ponieważ właśnie tak zgodnie z naukami o karmie, no, wiele rzeczy było do transformacji w moim umyśle. So I consider myself very lucky and I'm very grateful. I uważam się za wielkiego szczęściarza. Jestem bardzo wdzięczny. And the benefit the monastic life gives me is to try out metta and karuna on a minute by minute basis. Właśnie to, co najbardziej daje mi życie monastyczne, jest to, że mogę właśnie próbować tą siłę metty, siłę współczucia z minuty na minutę każdego dnia. And have access to the best teachers and the best translations. I'm thinking of Ajahn Brahm, Ajahn Sujato, Ajahn Ramali and Bhikkhu Bodhi. I mam dostęp właśnie do najlepszych nauczycieli, do najlepszych tłumaczeń. I mam tutaj na myśli właśnie takich nauczycieli czy tłumaczy jak Ajahn Brahm, Bhante Sujato, Ajahn Ramali, Bhikkhu Bodhi. And now that I'm only down to 4 possessions, I could leave at a moment's notice, but the real benefit is to be able to study and live this life and see how far you can go. I choć mam tylko 4 rzeczy, to tak naprawdę wielkim darem, czy tam wielkim bogactwem jest to, że mogę właśnie żyć w taki sposób, praktykować te rzeczy i się uczyć, zgłębiać. For the days and years that I have left, I'd rather help as many people as I can, as long as they want to be helped. I don't interfere. I myślę, że świetnym sposobem wykorzystania tego czasu, który mi pozostał tutaj, jest właśnie, żeby próbować pomóc innym, jeśli oni tylko chcą tej pomocy, ponieważ nie chcę nikomu niczego narzucać czy tam wymuszać. There's almost an indescribable joy trying to help BSWA, the Polish constitution, my fellow monastics across Australia. I to daje wręcz niewyrażalną radość, że na przykład mogę pomóc właśnie Buddhist Society of Western Australia, czy właśnie teraz pomóc pisać właśnie konstytucję dla Polskiego Związku Wczesnego Buddyzmu, czy moim właśnie braciom i siostrom w życiu klasztornym. My only regret is I didn't find the teachings 40 years ago, but I'm trying to catch up fast. Moim jedyne, czego żałuję w życiu, to to, że nie znalazłem tych nauk 40 lat temu, ale teraz staram się nadrabiać. I hope that answers the question. Mam nadzieję, że to odpowiada na pytanie. Okej, pytanie drugie. Czy jako buddyści powinniśmy przebaczyć wszelkie krzywdy, które nam wyrządzono? Jeśli tak, to jak to zrobić? Okay, second question. As Buddhists, should we forgive all hurt that we suffered, or all hurt that someone did to us? If yes, how to do this? Again, another great question, and be common in people's minds, just about every day. So if I said to you, yesterday someone stepped on my foot in the monastery. Więc to świetne pytanie, kolejne dobre pytanie, które na pewno jest w głowach wielu ludzi, a więc załóżmy właśnie, że powiedziałbym, że ktoś wczoraj nadepnął mi na stopę w klasztorze. Is it possible, even with a time machine, to go back to yesterday's event? Czy możliwe jest na przykład za pomocą wehikułu czasu, żeby wrócić do wczorajszego wydarzenia? Once the event has happened,
is there anything I can do to change it? Kiedy coś już się stało, czy mogę zrobić coś, żeby to zmienić? When that person stepped on my foot, it isn't in the present moment now. Kiedy ta osoba nadepnęła mi na stopę, to teraz w tej chwili już tego nie ma. So one of the things that the mind loves to play with is the baggage of the past and the baggage of the future. A więc jedną rzeczą, z którą umysł bardzo lubi grać, to jest bagaż przeszłości i bagaż przyszłości. So we can carry around a rucksack of hurts, which for me might be 65 years long. There'll be a lot of hurts in that rucksack. A więc możemy właśnie w takiej jakby plecaku nieść wszelką krzywdę, która nas spotkała w przeszłości i dla mnie byłoby to 65 lat krzywdy. There's been a lot written about forgiveness. I would suggest that you forgive your pain first. I właśnie dużo zostało napisane o przebaczeniu, ale ja uważam, że najważniejsze jest na początku, by przebaczyć po prostu samemu bólowi. So you're holding on to incidents that maybe years ago. Że jakby chwytasz się rzeczy, które działy się lata temu. In our experience, someone who doesn't have a spiritual path is unlikely to even know what they were doing in that hurtful situation. O ile ktoś nie jest na duchowej ścieżce, to w ogóle rzadko tak naprawdę rozumie, co robi w taki sposób. So one thing to bear in mind, and this comes with metta as well, if you forgive someone, it doesn't mean that they will change. Jedną rzeczą, która jest ważna, właśnie kiedy praktykujesz mettę, to jest zrozumienie tego, że to, że komuś przebaczysz, nie znaczy, że ten ktoś się zmieni. So let me tell you one of my favorite stories related to metta, and that metta has steel in it. A więc opowiem wam teraz jedną z moich ulubionych historii o metcie, która pokazuje, że metta ma taką mocną jakość w sobie. In the Buddha's time, there was another debater who fancied that he should be known as the most wise person in India and went to look to pick a verbal fight with the Buddha. I za czasów Buddy był inny taki właśnie mędrzec, który uważał, że to on powinien być uważany za największego mędrca w Indiach w tamtych czasach i dlatego stwierdził, że pójdzie odnaleźć Buddę, żeby stoczyć z nim, że tak powiem, taką filozoficzną, werbalną bitwę. After months of walking, this debater found the Buddha, and while the Buddha was speaking to a crowd, he challenged the Buddha to a verbal argument. I po miesiącach wędrówek wreszcie odnalazł Buddę w sytuacji, w której akurat przemawiał do ludu, do tłumu i wtedy po prostu właśnie z tłumu zaczął wyzywać go jakby tak challenge na ten pojedynek takiej idei czy werbalny. The Buddha saw him and said, "Friend, I'm just speaking to this crowd. I'll come to you in a minute." I wtedy powiedział do niego, że dobry człowieku, mówię teraz do tych ludzi i jak zakończę, to przyjdę do ciebie. The debater said, "No, come here right now. I want to speak to you." I ten właśnie dyskutant powiedział, nie, chodź tu teraz i teraz z tobą porozmawiam. The Buddha said, "This crowd has been very patient. I'll finish with them first, then I will come to you." I Buddha powiedział, że ci ludzie są bardzo cierpliwi i chcę po prostu najpierw skończyć mówić do nich, a później przyjdę do ciebie. And the debater on the third occasion says, "Look, idiot, come and talk to me now." I ten dyskutant powiedział, ty idioto, chodź tu teraz. The Buddha says to the crowd, "I'm sorry, just give me a minute. I will go and speak to this man and I will come back to you." I wtedy Buddha powiedział do ludzi, że przepraszam was, muszę teraz na minutę odejść, porozmawiam z nim, a potem z tym człowiekiem, a potem wrócę do was. So the Buddha asked for the man's name and then said to him, "Friend, do you ever visit other people's houses as a guest?" I wtedy właśnie Buddha zapytał go o imię i powiedział później, przyjacielu, czy odwiedzasz czasami
jakieś domostwa jako gość. Of course I do it, he said. What's the point? I on powiedział, że oczywiście, że tak robię, o co chodzi. The Buddha said, do you take a gift with you when you go to that house as a guest? Buddha powiedział, czy przyjmujesz prezent, kiedy jakby przychodzisz do tego domu jako gość. And the debater again says, what are you asking me stupid questions for? Of course I do. I ten dyskutant odpowiedział, dlaczego zadajesz mi te głupie pytania? Oczywiście, że przyjmuję. And the Buddha says to the debater, now if you take a gift to that house and the owner doesn't accept it, who does the gift belong to? Tutaj muszę zmienić, bo to źle zrozumiałem. Chodzi o to, że czy on przynosi dary i tak daje dary. No i właśnie tutaj teraz właśnie Buddha mówi, że kiedy ktoś nie przyjmuje twojego daru, to do kogo należy ten dar? Well, it belongs to me, says the debater. To wtedy należy do mnie. Powiedział So the Buddha says, correct. I give you back your gift of anger. It has nothing to do with me. I właśnie Buddha powiedział, dokładnie tak jest. I ja teraz właśnie nie przyjmuję tego prezentu gniewu, oddaję go tobie i on nie należy do mnie. I suggest that you go and work on your own anger before you peacefully talk with me. I proponuję ci, żebyś popracował nad swoim własnym gniewem, zanim przyjdziesz porozmawiać ze mną. If someone abuses a good-hearted, kind person, the karma will always come back on them. Kiedy ktoś obraża, czy w jakikolwiek sposób napastuje, krzywdzi dobrą osobę, to ta karma zawsze wróci do tego, kto krzywdzi. So that's called the Sermon on Abuse. You can find it if you Google. I could send it to you after today. But the point is, don't expect the other person to change. I to właśnie jest takie, można powiedzieć, kazanie czy wykład o właśnie takim nękaniu. Mogę wam go potem wysłać. So can you take care of the hurt within your own heart and be peaceful, kind and gentle in future and stay away from abusive situations? I tutaj właśnie Czcigodny też mówił o tym, że ta osoba po prostu ona się niekoniecznie zmieni, ale że możemy po prostu pracować jakby wewnętrznie z tym uczuciem i go nie kultywować, tylko odpuszczać. So the last point, Ajahn Brahm and I agree that you should always forgive one more time, but you shouldn't expect a different outcome. I właśnie tutaj bardzo ważną rzeczą jest to, o czym mówię zarówno Ajahn Brahm, jak i ja też tak uważam, że zawsze jest takie pytanie, ile razy powinniśmy przebaczać, no to odpowiedź jest, że zawsze jeszcze raz. That is a good example of metta in action. I to jest dobry przykład metty w działaniu. Okay. Next question. Okej, kolejne pytanie. Czy buddyści powinni angażować się w politykę, aby polepszyć świat, czy raczej powinni skupić się na wewnętrznym rozwoju? Should Buddhists become involved with politics to try to make world a better place, or should they rather focus on inner development? Definitely in a development for the first sort of 5 to 10 years of your monastic life. We had an election last night in a major state that could pull you in if you weren't careful. Tutaj właśnie Czcigodny mówi, że oczywiście, że wewnętrzny rozwój, przynajmniej przez 5-10 lat, zwłaszcza w przypadku życia monastycznego i na przykład wczoraj mieliśmy tutaj wybory takie bardzo ważne, no i to mogłoby cię mocno wciągnąć, jeżeli nie ma się odpowiedniego treningu. We've probably all had experience where it's difficult negotiating with politicians. Pewnie wielu z nas mieliśmy doświadczenie, że trudno jest negocjować z politykami.
So historically, we've always tried to have metta to all political parties, but support those that were doing good work at a practical level. A więc mam właśnie takie podejście, żeby czuć mettę do wszystkich stron politycznych, ale powiedzmy wspierać te, które czujemy, uważamy, że czynią dobro. There's a good example with the Polish constitution that we're trying to work with the law of Poland to get you a monastery. I tak dalej właśnie mamy ten przykład, że teraz właśnie pisaliśmy tą konstytucję dla Polskiego Związku Wczesnego Buddyzmu i w związku z tym musimy pracować w kontekście polskiego prawa. But we wouldn't go to a politician to try and make it go easier. We would want to follow the law and constitution of Poland. Ale właśnie, żeby na przykład przekonać kogoś do tego, że to jest dobre, no to po prostu musimy działać zgodnie z polskim prawem. But good opportunities crop up. One I've been very close to is try to help the Aboriginal, the indigenous people in Australia have a voice to Parliament. Tutaj takim dobrym przykładem właśnie obecnie jest to, że staramy się pomóc takim rdzennym ludom aborygeńskim mieć jakby więcej głosu w parlamencie. Sadly, the Aboriginals aren't included in the Australian Constitution. To jest bardzo smutne, ale że właśnie ten rdzenny lud aborygeński nie jest uwzględniony w australijskiej konstytucji. So we've come together with many faiths, all religions, to support the new government's stance that a voice should be given and there be a referendum between August and October. I właśnie teraz wspólnie z jakby wspólnymi siłami ze wszystkimi grupami wyznaniowymi staramy się właśnie stworzyć taki ruch, żeby właśnie ten lud aborygeński dostał ten głos w parlamencie i żeby jakoś to wprowadzić w życie. And in trying to make the decision, that fine line of whether to get involved or not, I'll apply spiritual wisdom against political philosophy. I żeby właśnie tak dojść do tego, czy to jest odpowiednie takie zaangażowanie, to zestawiam właśnie taką duchową mądrość z taką przeciwko takiemu światowemu myśleniu. So just to finish this point, I would say it's a moral imperative under metta not to discriminate against anyone. Therefore, we should support this initiative. I dlatego odnoszę się właśnie do takich duchowych wartości bazujących na metcie, na miłującej dobroci, że każda istota powinna być dobrze traktowana i niepomijana jakoś i tak dalej. I dlatego właśnie wspieranie tego działania na rzecz dawania głosu temu rdzennemu ludowi jest dobre. So when I have to make these decisions, I kind of run it through a meta criteria. Is it peaceful? Is it gentle? Is it going to be kind? Will it be beneficial? Także zamiast odnosić się do jakichś filozofii politycznych, to po prostu odnoszę to do takich kryteriów metty, czy to działanie, czy ta inicjatywa prowadzi do większego spokoju, do większej dobroci, do większej łagodności, no i tak dalej. But lastly, as monastics in Australia, Ajahn Brahm asks that we don't vote and therefore we don't take sides at an election. Ale właśnie Ajahn Brahm ma takie życzenie, że jako zakonnicy nie powinniśmy głosować i dlatego po prostu nie bierzemy udziału w wyborach takich bezpośredniego. Okay. Okay, dobra. Thank you very much. And next question. Otaczamy się i przywiązujemy do przedmiotów. Czy to jest dobre, czy złe? Czy powinniśmy ograniczyć je w życiu w kontekście posiadania domu i zbierania przedmiotów przez całe życie? Mnisi mający 4 przedmioty. Okay, so the question is, we surround ourselves and we attach to things like items. Is it good or bad? Should we limit them in our lives in the context of having home and, gathering stuff throughout life,
against monks who have four things. Yeah, I think until I was 60, I thought it was a good thing, to keep possessions. And, I had the iPhone when it came out, and, I was a big Apple Mac sort of fan. So don't give yourself a hard time in terms of having lots of material things. A więc ja do 60 roku życia też myślałem, że posiadanie wielu materialnych rzeczy jest dobre i użyteczne i tak dalej. Byłem też właśnie, zawsze jak był jakiś tam nowy iPhone, to chciałem go mieć, w ogóle tam byłem fanem Apple'a i tak dalej. Natomiast ogólnie rzecz biorąc tutaj Czcigodny właśnie proponuje taką drogę środka, żeby z jednej strony nie być, nie wyrzucać sobie za bardzo tego, że mamy jakieś przywiązania, ale też nie gnąć do nich. A layperson can get into really deep meditations. That is possible in this present day. Współcześnie ludzie świeccy mogą osiągnąć naprawdę głębokie medytacje. To jest jak najbardziej możliwe we współczesnych czasach. So the tip is that you get the right balance between living a spiritual life and how much material goods you need. A więc takim, można powiedzieć, radą, taką drogą środka jest to, żeby starać się wieść duchowe życie i balansować je z posiadaniem tylu materialnych rzeczy, ile po prostu potrzebujemy. Changing your car, the happiness will probably disappear within a month. Na przykład jak masz nowy samochód, no to szczęście, które jest z tym związane, z reguły mija po około miesiącu. Changing your partner gives lots of problems, not just in the present moment, but out into the future. Zmiana partnera powoduje wiele problemów, nie tylko tu i teraz, ale też w przyszłości. I picked those two examples because within your own mind, you will know what you're attracted to. To są tylko dwa przykłady, ale każdy z was będziecie wiedzieć, jakby do czego jesteście tak naprawdę przyciągani. So the test for us as monastics, which is helpful, is this interaction, is this possession going to take me more towards peace or give me more things that I have to look after? I tutaj właśnie pytanie jest takie, czy ta relacja, czy ta rzecz sprawi, że będę miał więcej spokoju, czy że będę miał więcej rzeczy, którymi muszę się zajmować, które muszę dbać w taki sposób zajmujący czas, niekoniecznie konstruktywnie. So just having the four requisites myself, it's probably the freest I've been in my life, but I'm not excluded from life. I mając tylko te 4 rzeczy, które mają mnisi, czuję się najbardziej wolny, jak kiedykolwiek byłem w życiu, ale to wcale mnie jakby nie wyłącza z życia. So a suggestion might be to run a few tests. See if you can buy a bit less each month or throw out things that you haven't touched for 2 years. A więc proponuję właśnie takie zadanie, taki test, żeby sprawdzić, czy możesz kupować mniej w danym miesiącu, czy możesz jakby czuć się okej z tym, że masz coraz mniej nowych rzeczy i czy możesz na przykład wyrzucić jakieś rzeczy, których już od dawna nie używasz. I can laugh at myself now that when Ajahn Brahm gave me a chance to be a monk, I had to work 14 hours a day for 5 weeks to get rid of all my possessions in the world. I śmieję się teraz, ponieważ kiedy Ajahn Brahm dał mi szansę właśnie zostać mnichem, to musiałem pracować 14 godzin dziennie przez 5 dni w tygodniu, żeby pozbyć się wszystkich rzeczy, które nagromadziłem przez moje życie. And there were lots of moments when I would pick up something and saying, oh, I wrote that 40 years ago. Am I going to need it again in the future? It had some energy attached to it. I didn't want to put it down. I na przykład znalazłem jakąś karteczkę, na której napisałem coś 40 lat temu i myślałem, że to może mi się kiedyś przydać, że to pokazało, że jest jakby taka energia przywiązania do tych rzeczy, że nie chcemy ich odpuścić. And my last point, those possessions then can become like thoughts in your mind. You've got more things to manage. You're not moving towards peace. You're probably taking on more and more things, more problems. I te rzeczy są trochę właśnie jak myśli w naszych rzeczach, w naszych umysłach, czyli to są kolejne rzeczy,
którymi musimy się zajmować, które trzeba naprawiać i tak dalej, czyli po prostu tworzą więcej zamieszania zamiast więcej spokoju. But again, please be gentle with yourself. It's not a major problem, but have the balance right between a spiritual life and how dependent you are on material things when the material things won't make you happy. Ale proszę właśnie, żebyś nie miał jakby wyrzutów do siebie, czy jakiegoś źle się z tym czuł i po prostu szukał równowagi między życiem duchowym a życiem materialnym i to w naturalny sposób będzie się po prostu odpuszczać te rzeczy z czasem. Thank you. Okay, dziękuję. Next question. Czy mógłbyś rozwinąć temat, jak zamienić rozczarowanie na mettę, jak zacząć pracę nad tym? Could you please elaborate how to change disappointment for metta? How to begin working on this? Could you repeat the question? And I'll just say cheers, Poland, but can you repeat the question? Yes. The question is, could you please elaborate how to turn disappointment into metta? How to begin working on that? Okay, yep. Again, great question. Znowu świetne pytanie. I'll tell a story. So for 20 years, when Leo Messi arrived at Barcelona, I was a big fan of Barcelona. And I was always interested in what they did, and they took one of your best strikers, Robert Lewandowski. So Lewandowski becomes, a star footballer at FC Barcelona. Okay, a więc opowiem historię. It was 20 years ago? Messi started at Barcelona 20 years ago, yeah. Że właśnie jakiś tam napastnik w drużynie Barcelony, Leo Messi, yeah. grał tam. And he was replaced by Lewandowski? Or, That's the next part of the story. So Lewandowski went to Barcelona about a year ago. I Lewandowski dołączył do Barcelony około rok temu, stając się taką międzynarodową gwiazdą futbolu. So Barcelona haven't been as successful without Leo Messi. I Barcelona nie jest tak, nie osiąga takich sukcesów bez tego Leo Messi. So as a layperson, I could get really disappointed in my team that I'd followed for a long time. I jako osoba świecka mógłbym się poczuć rozczarowany właśnie tym zespołem, któremu kibicowałem od tak długiego czasu. But my disappointment isn't related to a team, it's related to one person, Leo Messi. Ale moje rozczarowanie nie jest związane z całą drużyną, tylko z jedną osobą, z Leo Messi. So it's almost like a bad love relationship that I was attracted to one person and not anybody else. I to można powiedzieć jest właśnie tak jak w takiej niedobrej miłości, że byłem po prostu zafascynowany jedną osobą. So I get disappointed on a construction of my own mind where somebody else would like a different football player or a different football team. I've made up the story. I tak naprawdę to jakby rozczarowałem się konstruktem w swoim własnym umyśle, po prostu jakimś konstruktem tej jednej osoby. Dla kogoś innego to mogłaby być inna osoba. So disappointment is constructed by the self and sits halfway between greed and anger. A więc rozczarowanie to jest jakby taki konstrukt naszego poczucia ja, naszego ego i jest ono gdzieś pomiędzy chciwością a nienawiścią. So if the world gives me something I want right now, I say I will be happy. Ponieważ właśnie jeżeli myślę sobie, że świat da mi teraz to, czego pragnę, to będę szczęśliwy. And if the world doesn't give me what I want right now, I say I'm disappointed or frustrated. A kiedy świat nie da mi teraz tego, czego teraz pragnę, to czuję się właśnie rozczarowany czy sfrustrowany. The issue for the meditator then is to find out where the truth is.
I właśnie medytator powinien odnaleźć, co tutaj jest co tutaj jest prawdą. So disappointment tends to come from habits and preferences that you've developed in this life. A więc rozczarowania biorą się z nawyków i tendencji, które wypracowaliśmy w tym życiu. And we don't notice how much energy we've put into maintaining that disappointment. I nie zdajemy sobie sprawy, jak dużo energii inwestujemy, by utrzymywać te rozczarowania. If somebody cuts us off in the traffic, we may tell that story for 2 or 3 days. Kiedy ktoś zajedzie nam drogę w korku, to jesteśmy w stanie potem gadać o tym przez 2-3 dni. If somebody is rude to us in a meeting, we may tell the story for months. Jeżeli ktoś jest dla nas niemiły podczas jakiegoś spotkania publicznego, to możemy potem gadać o tym przez miesiące. The thing to discover is we fuel the disappointment. We raise it and make it bigger, or we make it disappear. Ale co tu jest naprawdę istotne do odkrycia, to żeby zauważyć, że to my sami podtrzymujemy to rozczarowanie i że mamy wybór, że możemy je podsycać, a możemy je wygaszać. So one thing to look at disappointment is to say, is it real? Is it life-threatening? Or can I let it go? A więc pierwszym takim pytaniem powinniśmy właśnie zadać, czy to rozczarowanie jest naprawdę, czy ono jest jakby potrzebne, w tym sensie, czy ono naprawdę może nas uchronić przed jakimś wielkim niebezpieczeństwem, czy po prostu jest do odpuszczenia. So the sad thing, in closing, the sad thing about disappointment is it can live rent-free in your mind for a long, long time unless you offer it metta or let it go. I właśnie to jest tak, że co jest bardzo smutne, to, że te rozczarowania mogą jakby panoszyć się po naszych umysłach przez bardzo długo, dopóki właśnie nie poczujemy względem nich metty, czy ich po prostu nie odpuścimy. So relax the body, relax the mind, and then send metta to the disappointment. Try and make it disappear like tension in your body or a disturbing thought. A więc na początku zrelaksuj swoje ciało, potem zrelaksuj swoje umysł czy serce i następnie nakieruj mettę na właśnie na to rozczarowanie, czy na to, z czym ono jest związane i w ten sposób możesz to transformować. And when you're successful with one disappointment, then you know you've got an antidote for many others. Jeżeli uda ci się jakby w ten sposób poradzić sobie z jednym rozczarowaniem, to już wiesz, że masz antidotum na wszystkie kolejne. Thank you. Dziękuję. I'll check if there is any more question. Okay. No, there are just people thanks, and we have one more question. It's in English, so I'll maybe first translate into Polish and then, or maybe first I read in English and then I translate into Polish. Anatta related question. We are encouraged to see thoughts and feelings as not ours. It is relatively easy by tracing thought origins and seeing what prompted them. This way we see the chain of cause and effect in which there is no place for permanent ownership. How about will? Willfully we induce feelings of metta and actively make it grow and develop. It gives the impression, in quotes, illusion, of me doing it and owing the whole act. How to look through that? Can I translate it into Polish? Please do. Jesteśmy zachęcani, by widzieć nasze myśli, uczucia jako nie nasze. Jest to całkiem proste poprzez śledzenie tego, skąd pochodzą nasze myśli i zauważenia, z czego wynikają. W ten sposób widzimy łańcuch przyczyn i skutków, w którym nie ma miejsca na trwałość i posiadanie. Ale co z wolą? Wolitywnie wyzwalamy uczucia metty i aktywnie sprawiamy, by rosły i rozwijały się. Daje to wrażenie, w cudzysłowie iluzję, że ja to robię i że to jest jakby moje działanie. Jak przejrzeć przez to? Okay. So one of the joys of monastic life is to discover after many years that there probably isn't a will. Jednym z takich błogosławieństw życia monastycznego jest to, że w pewnym momencie może odkryć, że tak w zasadzie to ta wola nie istnieje.
One of the reasons that you can calm down thoughts and feelings Jednym z powodów, dla którego możesz wyciszyć myśli i uczucia, is this being sitting in front of you is really a composite of conditioning. że ta istota, która jest przed tobą, czyli w sumie ty, jest po prostu zbiorem uwarunkowań. What I represent on the screen in front of you is all the habits and behaviors that go back through this lifetime and possibly through previous lifetimes. Więc ta osoba, którą teraz widzisz przed sobą, czyli ja, w sensie tutaj Czcigodny Mettaji, to po prawdzie jest po prostu właśnie zbiór tych wszystkich nawyków i tendencji, które wytworzyłem w tym życiu i również w poprzednich życiach. So when I look at my interest with metta, I've been interested in loving kindness as an idea for 30-40 years, but I didn't know it was called metta. I na przykład właśnie jeśli idzie o tą mettę, o miłującą dobroć, to mimo, że nie wiedziałem, że tak się nazywa, to interesowałem się nią już od 30-40 lat. The structure of a monastic life is to let go of just about everything that you can see you're really run by your habits and preferences. I właśnie w życiu monastycznym chodzi o to, żeby odpuścić wszystko, co jakby tak te wszystkie nawyki, które nas kontrolują w pewnym sensie. And when our habits and preferences aren't met, we call that suffering. I didn't get what I wanted and I got what I didn't want. I właśnie to jest tak, że te nawyki sprawiają, że potem mogę być rozczarowany, że czegoś nie dostałem i tak dalej. The beauty of the Buddha's teaching then, if you dive down really deeply, is to see that meditation and metta and other practices can turn down your suffering and allow you to live more peacefully and happily. Właśnie co jest piękne naprawdę w buddyjskiej nauce i praktyce, to że kiedy wejdziesz bardzo głęboko w tą medytację, czy metę, czy inne praktyki, to możesz jakby coś tam głęboko odwrócić i wtedy to cierpienie znika, a pojawia się spokój. If people want to understand this deeply, I'd suggest they pick up Ajahn Brahm's book, Mindfulness, Bliss and Beyond. Jeżeli ludzie chcą to zrozumieć naprawdę głęboko, to polecam właśnie lekturę książki Ajahna Brahma Mindfulness, Bliss and Beyond. Because Ajahn Brahm, one of his best contributions to the world is show the scientific experiments he came across that proves that the will doesn't exist. I właśnie jednym z takich wkładów wielkich Ajahna Brahma jest to, że właśnie bazując na takich odkryciach też naukowych, no jakby pokazuje, że wola tak naprawdę nie istnieje. So to give just one experiment, which is in that book, in science terms, there's something called the readiness potential. I tak jedna historia z tej książki, właśnie jeden eksperyment, że istnieje coś takiego jak potencjał gotowości. We think that we make all the decisions on everything that we can see our will operating. Mamy takie wrażenie, że to my podejmujemy wszystkie decyzje, po prostu, że to my jakby kierujemy naszą wolą. The readiness potential experiment showed that the action was thought of before the will became operative. Ale właśnie ten potencjał gotowości, badania nad tym pokazują, że tak naprawdę decyzja była podjęta, zanim aktywował się ośrodek związany z wolą. Which is one of the helpful explanations as why there is a mind and there is a brain, but they're not the same. To jest jeden jakby też, to się wiąże też z tym, że właśnie czym innym jest umysł, a czym innym jest mózg. What the experiment tends to suggest is consciousness works so fast that you're working off past habits and preferences, which we call karma, before the will comes into play. I tutaj właśnie chodzi o to, że te wszystkie rzeczy dzieją się niesamowicie szybko, więc ciężko je zauważyć, ale że po prawdzie
jakby świadome doświadczenie dzieje się jakby po tym, jak rzeczy dzieją się na poziomie przyczyny i skutku takich karmicznych rzeczy. So Ajahn Brahm can give far better knowledge than me, so please have a look at the book. I think that will answer the person's question. I wydaje mi się, że Ajahn Brahm odpowie na to znacznie lepiej niż ja, także po prostu zachęcam do sięgnąć po książkę. I tak swoją drogą ona na polski jest przetłumaczona dość dziwnie. Sekretne techniki medytacyjne buddyjskiego mnicha. I just told the Polish translation name of that book. Great. So is that the last question? Yes, that was the last question. Yes. Can I read the Metta Sutra in English to finish? I'd like to make that as a contribution, and then if you could hand out the Polish version later, is that okay? If I could just do this as a final blessing? Yes, I'll just find it. Which translation you read, by the way? The one we use here in the monastery. Okay. So I'll just find some on Sutta Central, maybe, and then I just translate from that. Okay. But go on first, and then I do the Polish version. Well, I was going to read it all in English, so we weren't translating word by word, but then people could look at it later. I just like to offer it as a piece of metta to close with, yeah? Okay, but do you want me to later read in Polish, like Polish translation, or just leave it at that and just send people a link to Polish version? So send people the link to Polish version, but some people may pick up what I'm trying to say. Okay, okay. Does that work? If it doesn't, if you think most people won't understand, then... Yes, I think that's a great idea. I'll do it in English, yeah? Yes. Straight through, yeah, okay. Yes. So this is a Metta Sutta to finish, and thanks for the honor of being your guest. I hope we see each other face to face one day. We're inspired by the group in Poland, so I just want to read to you the Metta Sutta in closing. And there are a lot of words in here that explains to me what metta is, so I give it as a gift from me to you. A więc bardzo dziękuję wam za to, że mogłem się tu z wami spotkać. Naprawdę bardzo się cieszę, że mogłem być tutaj z wami i mam nadzieję, że kiedyś spotkamy się w rzeczywistości. I naprawdę bardzo doceniamy i cieszymy się właśnie z polskiej grupy. I na koniec chciałbym wam po prostu zaoferować taką, można powiedzieć, recytację Metta Sutty. This is what should be done by one who is skilled in goodness and who knows the path of peace. Let them be able and upright, straightforward and gentle in speech, humble and not conceited, contented and easily satisfied, unburdened with duties and frugal in their ways, peaceful and calm and wise and skillful, not proud or demanding in nature. Let them not do the slightest thing that the wise would later reprove. Wishing in gladness and in safety, may all beings be at ease, whatever living beings there may be, whether they are weak or strong, omitting none, the great or the mighty, medium, short or small, the seen and the unseen, those living near and far away, those born and to be born, may all beings be at ease. Let none deceive another or despise any being in any state. Let none through anger or ill will wish harm upon another. Even as a mother protects with her life her child, her only child, so with a boundless heart should one cherish all living beings, radiating kindness over the entire world, spreading upwards to the skies and downwards to the depths, outwards and unbounded, freed from hatred and ill will, whether standing or walking, seated or lying down, free from drowsiness, one should sustain this recollection. This is said to be the sublime abiding. By not holding to fixed views, the pure-hearted one, having clarity of vision,
being freed from all sense desires, is not born again into this world. Sadhu, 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 sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Okay. Thank you, Okay. Venerable. Bhante, thank you Bye-bye. very All much. the best. Thank you very much, Bhante. Hope to see you. Take care. Thanks for being there. Hope to see you. Thank you, Bhante. Thank you. Bye-bye.